Assalamualaikum. Mak. Oi. Apo? Eh, waang ni. Lai di rumah, Mak. Lai. Oh, ben manjapek jo dah. Apak dah. Apak lah tigo hari dek pai kojo, ha. Lah ka mano ang nak? Lah tigo hari ang dak ado baliak-baliak, ha. Pai main jo kawan patang ni. Ka mano main? Eh, tu ado kawan main bangkojo, ceknyo ka Padang tu patang lah apo. Gilo dinyo kan kalau ikan lai jo, Mak. Dak lai dah. Antah lah dipicolek kin asa-aso ka godang pangaluaran pado pamasukan sajo, Mak. Jadi apo teh pangonang lai? Kojo tu iyo dak lo dapek dah. Duduak sinyak bamonong pak dah. Duduak kaken lah bamonong. Oi, dak lo baliak dah. Di bapo cek Mak dah, kamari cewang nyo. Nan ka jadi minantu amak tu iyo mintak nak copek jo. Sedangkan awak tu ko, kojo jo alun totop dek dia. Itulah ka nak babini ang ko nungko baitu nah. Lah nyo sosak dek uang main ayah. Iyo. Nah tu bapo dek ang? Lah so ka topek togak so ya. Ko dek apo ko kini aso-aso ragu untuak mauduik uang rasonyo. Nyo nan kecek urang tu, jadi nan baturuik kini ya. Kok iyo nak babini, tantu bapabini induak dulu, kan baitu nan kecek pepatah, Mak. Ah, iyo. Ko sedangkan amak jo alun ado tolong dek den salamo ko dek. Jadi, kok nan pangono kini dek Mak, kok marantau den dulu baapo ni? Wih, marantau. Ya. Sang di siko dak dapek kojo dek nak, eh. Apo lai di rantau. Lai so ka iduik wak so, eh, di rantau deh. Ya, ko di tompek awak kok ka payah, awak ko dia ka tompek balinduang namonyo, ka tompek bapayuang cek urang, eh. Antah kok di tompek urang ni, buek ko lai. Ya, sakik sonang tu kada dipaiyoan lo di sinan ya, di mano kayu babuah sinan iduik, urang tu dicubo lo nambah dek urang. Apo di rantau dio payah nak. Mak lah bak kecek urang. Tacirik ajo mambayia. Apolagi kok ka lolok, kok ka makan. Nah, bapo? Lai batanyo bona diri, batopok dado gitu, ha. Lai aso ka iduik wak di situ. Yo, kok ka di kampuang, dek Mak, ka mangapo den, dek Mak, di kampuang ko. Sedangkan badan ko umua lah batambah juo, nan badannyo sabuik juo dek urang. Bilo ka mudiak ka baitu juo nampak dek urang. Nah, tu dicubo lo di urang rantau, langkah ka rantau, yo. Untuang lai muju nasib di rantau, bisuak antah ka tabangkik juo batang tuan sampai Mak. Karatau madang di ulu nak, babuah babungo balun. Marantau waang dulu nak, di kampuang baguno balun. Kok ka urang atiang namonyo, yo taposo kami lopeh. Tapi mintak izin waang ka mamak waang, ka apak ang, tolong lo di telepon deh. Kok dek amak, iyo ka balopeh nampaknyo nah. Kok dek ati apolah nan ka disobuik. Dak izin deh. Pi ati ang kok lah koreh. Iyo, kalau ado itu dek amak namonyo, bacubo batelepon mamak den dulu. Nah, cubolah. Kok ado nan kanyo aja, kok ado pitawo nan kanyo agiah nyo, gai. Telepon lah. Di mano mamak ni kah? Di rumah lo, Ustaz. Entah, biasonyo pai kojo lo. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum, waalaikumsalam, Mak. Ah, apo ni? Di mano, Mak? Iko di sawah. Ah, kok lai bisa, Mak, ka rumahnyo, awak ko di rumah ni, tampek Amak. Oh, itu ah. Iyolah, den lai ka baliak lo nyo. Nah, yo singgahlah, Mak, di rumah kali ko. Yo, ado nan kali saubek nah, Mak. Yo, nanti di situ deh. Ah, iyolah, Mak. Assalamualaikum. Pandore, yo lo taruih. Mamak yo baitu. Yo, taruih awak balunak-lunak ka mamak. Kok iyo jadi ang di rantau, Sok. Ah, ingek-ingek iduik di kampuang payah. Kok di situ baitu lo, jago diri. Jan sampai babuek salah. Kok ka bajalan paliaro kaki, kok makan awai paliaro tangan. Jan lupo pitata awak di Minang. Jan basombong-sombong diri awak, so waang nyo salai dek urang. Iyo. Den waang sorang dek den nyo nak. Anak tungga babeliang waang. Ah, ka pai lo marantau. Ah, itu nan parolu pasan amak mo. Ciko ang tingga amak, di situ ang harus mancari amak jo apak mo. Kok lai badan ko sabananyo borek lo ati nak maningga amak sabananyo. Tapi baapo lah, nak. Lah dia cari adok di kampuang tu, itu lo. Payah ka tampek batenggang di Jawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, lai copek lu. Di mano ang kojo, Den? Eh, kojo sawah tak ko rumah. Duduak lah lu. Eh, manjinguak sawah, kojo sawah. Sawah mambak paladangan. Oh. Nah, baitulah. Dek bapanggia mamak kamari dek Wandi tu, eh. Ya. Tantu ado paralu apo kini hal deh, sampai. Ya. Itu tadi, ya lah, bauniang-uniang lah, nyak di amak tadi kan. Minum lah. Ah, iyo, iyo. Iyo, ndak tadogak dek nak marantau. Nah. Yo, kok di kampuang bacubo untuak batenggang ka urang tu, ah. Yo, ndak ado nampak padoman lah. Pailah ka Padang potang. Aso-aso ka godang lubang asonyo. Tadi lah basabuik ka amaknyo tadi kan, yo, kok marantau den dulu baapo nyo, Mak. Yo, dulu tu, mau tak mau, yo minta izin je lah ka mamak ang dulu, cek lu. Tu tadi nah, dak batelepon mamak tadi. Oh, jadi itu nan poin aja. Iyo. Yo, kalau dek mamak kini tu, baapo lah. Kini tu, eh. Nan joleh wang tu dek amak, dek apak, baapo lah, ado isin di liu. Dek mamak baapo, tantu awak sabagai laki-laki Minang, tantu pai marantau bukan sumbarang pai marantau, harus ado bokal awak. Iyo. Bokal nan ka dibaok, bokal ado lai tantu lah. Bukan sekedar unjuik nan ka dibaok tu deh. Ado nan ka, apo di badan awak, bela diri lah nan ka namo, alai lapuang tu deh. Oh, jago badan, panjago badan. Panjago badan awak. Kok untuak itu yo, oh, alun ado, alun ado nampak ado nampak. Yo, kok izin dari amak itu namonyo, atau lah, basobok dulu tadi. Kok nan nampak tu, ah, kok iyo lah 3 ari lah, den lah sapokan den pai ka Padang, den botang lah. 3 ari yang lewat, apak pai kojo ka ilia, nang kecek amak tadi kan. Tapi sungguah pun itu den telepon jo lah apak. Abang ko aneh ni. Iyo, baitu nah. Iyo lah pai kojo nah, lah 3 ari nah pai batukang. Tu nah ka Sungai Dore tu nah. Antah ka bilo ka baliak ka lai deh. Iyo. Nyo nak minta izin nak ka pai marantau, cek. Nyo dak ado jo cek olah jo nan tontu deh. Kok awak siko lai nah, pai baraja, pai basilek, pai mangapo. Hanyo salamo dikecek dek awak dak ado nomor deh. Dak ado maiyoan kecek awak deh. Ah, kini nyo lah nak pai marantau. Awak kok ka rantau yo itu nomor tapak lapan lo itu dek awak namonyo nah. Tando awak dari Minang. Pandai basilek, mamaliaro diri. Ah, itu dek bapanggia tako ka urang nyo nah. Kok mintak tolong diajari dulu sabalun poi. Nak cukuik boka dari kampuang namo. Apo ndak eh? Kalau dek den, apo lo kalau iyo lai botu-botu ado niaik untuak baraja, dari dulu lah ndak, jan katiko nak poi ajo. Tapi kalau iyo ka barangkek, nyo bilang ka apo yo? Yo, tu dek den tu itu lo, kalau salasai suak apo den tu barangkek den lai. Mako ajo lah ado nan mananti paroman di atan. Oh, alun yo. Dulu ado lah deh. Ado lah. Kawan nan kali topek ti. Bagawang ajo namonyo, Mak. Tu mangko yo, hati-hati di tompek uang di. Ni bak pitata awak juo, di mano bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang. Pandai-pandai awak bakawan di tompek uang tu. Iyo, Mak. Idak musuah nan ka dicari deh. Iyo, Mak. Tu patawek mamak ka urang ciek nah. Musuah jan dicari basobok pantang di lantu nan laki-laki Minang di awak. Yo nan kini baitu lah, Wandi. Iyo. Kalau iyo lah itu niaik ang, dek ang kini. Iyo. Iyo nak maaja silek. Yo boko tuik mamak ka umah boko. Jadi, Mak. Nah, boko den aja nan sakali ko. Nyo duo nan ka diaja nak untuak malopeng kobek, untuak mailan. Itu ajo lah. Jadi, Mak. Yo, den nanti boko di umah ah. Yo. Nah, itu nyo nan ni den ndak tahu ka balang lamo deh. Nah, iyo. Nyo jawi lah nan ka di apo nah. Ado waang bantuak itu lo. Copek boko. Jan ka mano-mano lo, sonjo dulu. Itu nan diparluan. Lah, den pai lu nah. Ah, iyolah. Ah. Mano lah Wandi nah. Hanyo esok pagi ka pai kecek, alun nyo tibo lai nah, sadang beko ari. Ko nan ka mambuek bongi den dek ko. Nak baguru cek. Nah. Jam 9 lai nyo tibo lai dah. Mati dek kantuak ko lai. Oh, Mak. Oi. Eh, mau talambek, anak mau nanti dah. Jak takut den dek mananti, cek den ko dak ka tibo, cek den. Nah, agak dak ka tibo den ni. Nah, duduaklah, duduak lu. Ka mano ang tako tadi? Eh, itu tadi mancaliak amak manangih-nangih tu. Lamo lah abi bakotuk mananti-nanti. Ayo tako nak ko. Ah, tu mah ayo dak gila lo lu sampai marantau je lu. Ah, jalan pai ampek mamak lu, tu je tadi. Nan kini tekad waang kan yo lah batua-batua nak pai marantau. Iyo, Mak. Kalau mang yo batua-batua nak pai marantau, sabagai laki-laki di Minang ko. Iyo. Yo batua nan bak kecek ang dek bilo tu, nak balatihan silek kan baitu. Iyo. Kalau mamak kan dari dulu lah basoboknyo datang lah. Dak jo tibo-tibo nan kini baru kamari ang. Ang samantaro isuak pagi ka bangkek. Yo itulah dek wak, yang macam wak kalau dak ka paguno je wak iduik di kampuang tu. Dak ado dak ka paguno itu. Kalau ilak-ilakan sonduak bak kecek urang gek-gek dulu, ah, paguno itu nah. Iyo. Nan sobek nah, ah, kini bak apo? Yo, lah bulek, apo tekad wak namonyo nah, niaik wak dah. Nah, kalau iyo mo, laman. Di sinan di apo langkau ko. Lah. Iyo, iyo, Mak. Lah, kini badoa dulu. Minta perlindungan ka nan sorang. Apo doa, Mak? Baco se di ati ang tu, ah. Minta keselamatan. Lah, ikuti langkah Romo. Iko langkah-langkah ompek dulu mandi. Nyo dak ka panjang-panjang deh. Lah. Ha. Ha, ko kakek. Apo dek kari tangan ang tu, ha? Ha. Dak ka pamangku, ya. Ha, galak kena. Galak, galak, galak. Ha. Ha. Ha, tu ah. Itu untuk mancari langkah-langkah bak apo nan ka lopeh tu rupo dulu. Ya. Jadi, untuk sambuik manyambuik, ado je, cubolah. Tu ang tanjun ko dulu. Ang tanjun ko. Duit. Tasarah lah, mano nan ka ang tanjun. Ha. Ko montok itu tu, ha. Ya. Kalau nak mamatah waang, bisa jo den ibo ko. Ya. Aku ah. Aku ah. Ko takunciang ko mah. Iyo, iyo. Kito sorang. Baik. Ado nan mano dak ang leh? Cubolah. Di mano ang ka datang di kaki? Oh, kaki tanjun, cubo. Kalau di kaki. Eh, cubolah jo kaki ang leh. Aku ah. Kalau untuk tu kini lah. Ya. Ko. Ko tiek. Kito caliak kudo-kudo ang dulu. Kudo-kudo, kudo-kudo mulai. Kudo-kudo lai tantu ako nan kudo-kudo ko, ha, ko ah. Iko. Tondu awak tu, tu ah. Tondu. Ko ah, kuek ko, ko ah. Togak no kawan kato ko, ha, tatahan em. Iyo, iyo. Wah, tapi kalau basilek ko lah den sabuik ka waang, bukan untuak mancari lawan. Lah, lai tantu langsuang mantang-mantang awak lah hebat, inyo etan sagalo macam, eh. Ka main basubai ka urang, tu dak buliah doh nah. Tu pasan mamak ka bakeang. Nah, cubo ang cakuik duo lah tangan lai. Nah, untuak tu. Ya. Apo caro lopen, eh? Nah. Oh, ka bawah. Tu beko jadi yo. Ya. Ko dak ka tolok dak nene manapo dek ka urang tu, jan sampai urang tu batanago labiah dulu daripado awak. Iya, iya. Lah, cubo itu nan ka ingek-ingek nah. Itu deh, Mak. Ah. Apo nama ado apo, tahu-tahu lah tapaham deh. Lai den dari dulu den lah yakin jo den di waang ni. Tapi ang dek pamaleh tu. Satu kali den suruah jo ang ka rumah. Tibolah ka umah, Ndi, tibolah ka umah, satu katiko nyo paguno. Tu ah, kini tibo. Iyo. Dek legak manangkok utak ang tek nah. Den yakin kalau arah ka kini lai ang nah. Tapi kok ka mangaji Al-Quran, ragu den. Cubo. Den. Ha, tu ah. Ha. Kaki ang ten, ha, tu ah. Ha, iyo weh, tu ah. Ha, konon turun. Nyo sangenek-sangenek nyo, Ndi. Iyolah, Mak. Alah. Kau lah malam lah, anak lolok dah mah. Bisuak den ka pai karajo lo. Yo, minta maaf lah, nah, talambek lah kau nah. Ha, iyolah. Yo, bisuak den yo dak apo deh, kok kakek masuaknyo nah itu. Yo, den suok den pai ka umah suok. Ha, iyo. Iyo. Nah, baliak dulu. Mungkin dak ka talope ang kamanakan. Yo, dak ka mungkin yo, masuak dalam, ampai den lolok duo lah. Ah, iyolah, iyolah. Salam. Eh, mangkek juo ang nan jadinyo yo, nah. Iyo tu baa apo dek Amak lah, tapi ka ibo ang maningga dek yo, nah. Tu baa apo dek Amak, kok ka manangih lo, Amak dak jadi tangkek badan. Yo baa apo dak ka ibo ati den ka sorang di rumah nyo, nah. Nah, kini batonang ajo lah Amak di rumah. Nah, iyo, Mak, batonang, yo. Iyo, HP kan ado. Sudah kan, den sawan sok manalepon, kalau dak sakali, bisa sakali sahari, sakali 2 hari den manalepon. Tapi jan lupo pasan Amak dak, nak. Ang maningga Amak di kampuang, di situ harus ang cari lo Amak mo, nak. Iyo, Mak. Nan bisa picayoi, kok bapak baitu lo, kok mamak bapandai-pandai iduik di rantau urang mo, nak. Jan lupo pasan Amak, nak. Yo, Ben. Enak den tarai. Tarai den, nak. Den tabe juo malah nan jadi, nak. Agak indak tatagak doh, nak. Den lapeh juo malah nan jadi, nak. Elok-elok ang di rantau yo, nak. Paliaro diri, nak. Apak baliak. Nah. Panang juo Amak di kampuang ni, nak. Jago badan Amak, yo. Jadi. Oi, Wandi. Woi. Eh, den kok lapor yang neh. Ah, iyolah, siok-siok ka poi mah. Iyo, ka poi juo nyo, Mak. Iyo, ka poi juo, kamanakan ang nyo. Ai, jingok-jingok juo den kamari, so. Ah, jadi kan, yo, cok den kamari. Kalau di siko, deh, kamanakan ang ka poi lo, lei. Bapo den so, lei, di. Ah, elok-elok ajo di rantau urang, Wandi. Apo lo nan kami tangian tu? Jantan den mah. Kamanakan, iyo, jantan. Batonang ajo lah, Mak. Ah, ini batonang nyo. Jodoh awak den ko anak. Salamaik lah awak ang lah, eh. Gak elok ah di tompek uang di. Lah sampai. Lupo samo amak mah. Eh, nak ka bangke wang le, nak. Ah, jan manangih-nangih. Oh, jangan lah manangih dek beko nah. Batonang ajo lah, Mak. Jantan anu mah, jantan. Elok dek tompek uang mo. Alah. Jan manangih juo. Dak baitu uang leh. Mak. Lah, jago badan rumah ya, Mak. Ah, Mak. Assalamualaikum.